et l'on rentre dans la forêt. Cette forêt est chauffée. Immense appartement. On se méfie. On est mal à l'aise. C'est la forêt tropicale. Ici, il y a pour moi. La forêt tropicale est immense et mouvementée, crevant de vie, en turgescence continuelle, en débordement, haute, tragique, pleine de retour vers la terre. Les parasites veulent bien s'élever. Ils choisissent un arbre, mais après avoir pris quelques hauteurs, les voici tous qui bêlent et resserpentent vers la terre. Très habitée, la forêt, riche en morts et en vivants. La forêt n'enterre pas ses cadavres. Quand un arbre meurt et tombe, ils sont tous tout autour, serrés et durs pour le soutenir, et le soutiennent jour et nuit. Les morts s'appuient ainsi jusqu'à ce qu'ils soient pourris. Alors suffit d'un perroquet qui se pose, et il tombe avec un immense fracas, comme s'il tenait encore follement à la vie, avec un arrachement indescriptible. C'est ainsi qu'il y a beaucoup de morts dans la forêt, autant que de vivants. L'arbre ici ne craint pas d'adopter une grande famille et mène grand train. Il porte sur lui des orchidées et plus de 50 lianes l'embrassent à la vie, à la mort. Ses branches largement occupées et à pendentifs, habitées comme au Moyen-Âge les ponts, ont de loin sa douceur, le velours des chenilles et l'apparence sage et réfléchie que donnent les barbes. Et des lianes traversières qui partent plutôt comme singes que comme végétaux serrent, étouffent, compliquent la forêt d'un immense empoitraillement où dégorgent encore épiphytes, mousses, fougères géantes, orchidées, parasites en dégringolade ou en escalade, immense interpénétration. Et des racines comme boas émergent de la terre, se soulèvent, se tordent, se serrent ici, se coulent là, et on les retrouve à 20 mètres de haut dans les branches, rôdeuses, prêtes à repartir. De cette hauteur, elles dardent à nouveau vers les vivants leurs extrémités brunes, poilues, grossières et fermées, mais attentives à leur façon. Elles tâtonnent, se soudent à une branche pour redevenir branche avec elles, ou redescendent, replonge dans l'humus noirâtre pour y enfanter plus loin un autre arbre, c'est-à-dire le même. Le même à 1000 membres et de 200 mètres de tour. Le même qui continue à projeter sans frein ses ivres bras ligneux. Oh, arbre bagnant, père des Indes. Arbre annonciateur de Siva. Matapalos de l'équateur américain, à la couronne dissymétrique et dansante. Canelos monstre aux grandes fleurs bleues. Arbre des tropiques, arbre essentiellement éruptif. Arbre blasphémateur, arbre après la transe, épouvante arbre. Arbre hurleur, tripe dehors, tripe de la lamentation. Arbre à lance, arbre pieuvre, arbre exorbitant. Arbre noble prêchant aux hommes des actions surhumaines.